매미와 가까운 조우, 매미는 짧은 여름, 한철만을 살아갑니다. 복부에 튑낭을 빠르게 진동시켜 자지러지듯 강렬한 울음으로 자신의 존재를 알립니다. 그 뜨거운 순간 속에 삶의 평온함과 고요함이 공존합니다. 유한한 시간 속에서 매미는 현재에 온전히 깨어자기만의 울림을 펼쳐냅니다. 우리 인간도 마찬가지입니다. 짧은 생애 동안 자신의 목소리를 내고 동시에 평화로운 순간을 품으며 살아갑니다. 순간을 살아내는 그 빛남 속에서 우리는 진정한 존재가 됩니다. A close encounter with the cicada. The cicada lives only one short summer season. It rapidly vibrates its tymbals in the abdomen, releasing a piercing, intense song to announce its presence. Within that fiery moment, peace and stillness coexist. In its limited time, the cicada is fully awake in the present, spreading its unique sound. We humans are the same. In our brief lives, we raise our own voices while embracing peaceful moments. In the brilliance of living each moment, we become our true selves.